diolch yn fawr Elin. Dwi'n teimlo fel rhywun gath I ddisgrifio unwaith yn y Denby Free Press fel Ifor ap Glyn, a man with strong veil of fluid connections. A bod fi gorau trio achub cam y dre a chwarae teg, mae'n dre neis iawn. Nes I bara ma'n 2 mlynedd. A mae'n oed yn dweud, mae Kate Roberts oedd y ffrinanlla, Gwilym Ar, ond ta oedd y ffrinanlla? Ie, mae Fonwy Hughes, cofio lo, Llanllyfni. Mae'r busnes maffia y ffrinanlla yma Dinbach, mae'n ddiddorol. Ac yn yn hoes ni, yn y hamser ni, mae Robert Arwyn yn cael ei gysylltu â'r Rythyn lawr lôn, wrth gwrs un o Dalsan di hwnnw. Ie. Beth bynnag. Gyn I benni chi. Rhwng Dinbych a Ffintrawelais. Dwi'n dylegus I Colcan Llafar Gwlad am hwn lle. Dwi'n falle bod chi wedi pasio Tafarn Bryn Tryllyn, falle bod chi wedi bod yna. Dwi'n ddim yn gorau ar hyn o bryd, dwi'n cofio mynd yna pan o'n i'n byw mewn Dinbach. A mae'r pennill hyfryd hwn. I Dafarn, y Tafarn uchel Nghymru yn y debyg. Mi oedd o pan oedd yn Dafarn. I Dafarn Bryn Tryllyn daw cwrw brag. Bareli llawn yn mynd o man wag. Ond mae morynion y lle'n wahanol iawn. Ond yma'n wag a mynd o man llawn. Mae'r bardd nesaf ni yn ta hefyd yn y busnes gwelyau brecwast. Dwi'n meddwl bod yn gallu gwarantu pethau oedd yn digwydd yn Bryn Tryllyn, ond os da chi isio gwersyllan foethus, mae'n debyg, mae lle Mei Mac yw un o'r 9 lle gorau yn y byd yn ôl US Travel. Beth bynnag, beth sgyn Mei i ni ydy hanes Lleidr, môr Leidr yn hytrach o'r fro hon. Rowch groeso felly I Mei Mac. Mae'n digwydd I mi o hyd. Mei! Mae'n cael rhy. Mae'n rhy salt. Ti'n gallu symud yma? Nes I chwilio am hanes bardd o Sir Ddinbych ac yn sydd ben mi ddeis I glwad am Thomas Prys o Blas Iolyn. Llawer o bobl yn gwybod am Thomas Prys o Blas Iolyn. Yr hyd lydan oedd yn byw sydd yn yr hen Sir Ddinbych, Sir Conwy rwan. A da ni gyd yn gyfarwydd â hanes rali yn dod yn ôl efo baco a smocio baco flaen o Frenhines Elizabeth. Ond Thomas Prys o Blas Iolyn a'i fet Gwilym Canol oedd y 2 ddyn cyntaf Mrydain I smocio ar y stryd yn gyhoeddus annifyrwch mawr I bobl ar y bryd. Ond yn ddifyrach o lawer a hynny am Thomas Prys, mi oedd gynno fo wraig, a mi oedd 3 o blant efo'r wraig yma. A mae wraig oedd gael rhywbeth gwell wedyn, achos mi ail briododd, a mi gath o 10 o blant efo hwnna. A be fysa dyn efo 13 o blant yn ei wneud? Wel, mi nath o'r peth mwyaf resymol, sef prynu llong a mynd yn fôr Leidr ar hyd ar Nordi'r Sban. A dyna mi fo'n gwneud am flynyddoedd lawer, a mae gen fo gywyddau diri yn sôn am ei helwntion. Ac ar ei gychod o, yna Gymru a Saeson, ac oedd wedi sgwennu cywyddau diri. A rheini'n ddwyieithog cyn bod beirdd Sir Gaerfyrddin di meddwl bod hynny'n beth difyr. Mi oedd o di gwneud hyn. Enghraifft, mynd i'r môr. Dilynais I wael enid y dŵr I Sbaen ar draws byd. Tybio, ond mudo i'r môr. Y trawswn wrth bob trysor. Prynais long, prynheis y wlad. Mi ath fel mae llawer iawn ohonyn nhw'n gwneud I bocad y wlad I wneud hyn. Achos mi oedd o'n uchel sirif Dinbych am sbel. Prynais long, prynheis y wlad am arian i'r cymeiriad. Ac off o. A dyma ar y gwch yma, y llong yma. Turn capstro a gudo gwers. We ancar all you wankers. A dyna, wel, ddim cweit.
Yonkers ydi o yn yr hen lyfrau, ond ni'n meddwl sa wancars yn cael gwell sylw gyda chi. Tawaith, y moral where is Meic? Clywch barabl. Quill the couple, quick. A mae gen fo gywydda fel hyn yn ddwyieithog. Ac yn un yn nhw'n gorffan wrth ddeud, so well gen nhw fynd yn ôl ar ôl teithio'r byd yn ofer, achos be mae'r bywgraffiadur yn deud amdano fo di. Gwariodd lawer yno yn Llundain lle ac yn y sbeilio yn Sbaen ar ymgyfreithio a bywyd ofer. Ac os ydych chi sbio yn y geiriadur ar y gair bardd, oferwr ydy un o'r disgrifiadau am fardd yn y geiriadur mawr. Tawaith, mi sgwynnodd gywydd yn gorffan efo rhywbeth tebyg i hyn. Before I will pill or part by a ship, I'll be a shepherd. Mi fydd o'n mynd yn shepherd. Tawaith, o'n i'n gorfod wedyn meddwl am y cysylltiad rhwng hwn a chywydd mi eisiau ddarllen. A mae yna ryw linell denau iawn rhwng y ddau beth, sy'n debyg iawn i'r rhai eraill sydd wedi darllen bydd yma hyn yma. Ryw orchestio mawr oedd gyn Thomas Brys o Blas Iolyn, a ryw orchest sy'n y gael yma, ryw gywydd byr iawn am orchestion yfed. A mi a Thomas Brys i lefydd eraill i wneud i bethau drwg a budur. A dyna sydd yn y bon ar ddiwedd y cywydd byr yma, gorchest. Bu mi yn eich lecio mhob man, yfais holl gin cwmafan. Enbyd o sesh yn umbych, yfed maes yfed yn sych, yn ha fel ai sydd ais i 9 tunnell o fartini. Llyn o win yn Llanwyno, a gwerth mis o declis do. Yn Arberth môr o Fyrbon, Bordeaux a Merlo y Môn. Yn Llandyfai, llon 2 fyn o seidar, swagrais wedyn i wlad y Sais dan weld ser. Yn slaw, mi chwydais lawer.